Muhammad. Qala. Ini ada apa nih pagi-pagi gerayak-gerayak gedebang genebreng lewat wilayah gue? Ya. Eh, kayu gelodongan kali cendana pegarnya kawat jangan lu besi. Waduh ya, Bang. Eh, rombongan dari mana mau kemana lewat wilayah gue? Permisi. Waduh, abang panas-panas galak banget. Gimana gue lalang kopi belum, rokok belum. Bang, sebelumnya maafin saya nih, Bang. Ame Bang Nata, ame orang tuanya beserta rombongannya jauh-jauh dia datang kemari, sekiranya kedatangannya kurang berkenan di hati abang semuanya. Sebelum saya mau awalin KT, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, jadi begini, Bang, umpame ungkapan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari saya datang sama Bang Nata, sama orang tuanya beserta rombongan dengan segala hormat. Mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Apa lu bilang? Mohon diterima dengan senang hati. Eh, masalah maaf, masalah senang hati, masalah gampang. Maksudnya abang gimana? Eh, kagak salah lu beli lemari tapi saya kagak ada kuncinya. Hah? Eh, kagak salah juragan lu datang kemari tapi urusannya apaan? Waduh, abang galak banget lantaran belum tahu maksud dan tujuannya Bang Nata sama orang tuanya dia datang kemari. Belum tahu apa dia mau nyuci piring sebelah kang. Bang Nata datang kemari mau cuci piring. Lu pengantin pucet banget. Lu pengantin pucet banget itu ngapa? Lagi ngapain? Ngapain? Tadi Bang Nata titip pesan ke saya, Bang. Katanya ada siang, ada malam, tentunya pasti ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran perempuan yang ada di dalam, kagak mungkin nih Bang Nata sama orang tuanya dia datang kemari. Lantaran siapa? Lantaran perempuan yang di dalam. Perempuan. Iya. Ah, bilangin juragan lu perempuan, emak gua perempuan noh. Aduh, mak lu. Ini yang gitu. Mau yang mana perempuan? Nih, namanya siapa, Bang? Baru bilang perempuan aja rokok. Ini kagak duit. Bang Nata ini perempuan namanya siapa? Seli, Seli. Lantaran perempuan Ko Seli. Oh, Seli. Iya. Eh, dengerin sekali lagi, bilangin juragan lu. Oh, Seli ada tiga di sini. Bisa lu ribet banget. Udah ribet. 5 kali udah repot. Siapa aja emang? Eh, bilangin juragan lu, Pok Seli ada kang gado-gado satu. Waduh. Anak kang gojek satu. Lah. Anak pom bensin satu, yang mana? Bang Nata ini Ko Seli anaknya siapa ya? Anaknya Sarif dan Martin. Nama panggilan bapaknya. Yang benar apa? Bapak Sarif. Lantaran Ko Seli anaknya Bapak Sarif. Bapak Sarif. Iya. Oh, anak juragan gua. Bener. Yang cakep, yang demplon, yang belang-belang. Juragan emang benar. Iya. Yang main saya udah DPI. Apa kasih kayak dia? Alhamdulillah. Apa dia alhamdulillah? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh, bilangin juragan lu kagak selalu tahu hari-hari tapi saya kagak ada lampunya. Maksudnya Eh, apa? kagak salah Bang Nata datang hari tapi saya posnya diam punya nih. Oh, masih berani gitu banget Bang Nata. Berani nggak lawan dia? Terusin jangan. Kalau kata Bang Nata, kalau emang itu lemari kagak ada kuncinya, buru-buru ini siang abang gantiin. Iya. Kalau abang bicaranya itu Poseli udah ada yang punya nih, Bang Nata tetap kagak ngerti dia mau jadiin. Bulan lantaran perempuan di tetap jadiin. Bang Nata kalau urusan anak perawan maju terus, pantang mundur. Lu dari sono, ini dari sini. Tuan rumah gimana, kagak ada nyala apa? Sedih banget ini. Lantaran perempuan yang maju terus. Nah, Lantaran nyanyi. buat lu aja dah. Buat gua. Gimana? Nah, Bang Nata mah maju terus. Eh, gua bilang kenapa lu kepiting dicapit kerang-kerang ngumpet di lubang batu. Ya. Eh, pasang mata lu depan-depan nih ada penjaga gua nomor 1. Yang mana jagoannya? Nih, tuh Arif Noah. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawa, abang kudu tahu yang namanya kali samanan. Taruh lo, ada duit. Betul. 2000. Kalau mau tahu yang namanya jawara, bukan Lu, gua lu lagi. bukan mainan. Mulut tuh bau banget. Tuh lagi. Lu. Lu mau lihat jurus gua? Ayo. Musik. Jangan ketawa mulu. Ah. Cukup. Aspalnya keras. Enggak tahu. Emang berkelahi. Itu joget TikTok. 10.000 lagi. Ayah. Dan tetap berantem. Lu berantem, lu takut lu pulang. Bang, celana hitam, baju hitam banyak dipakai orang buat pergi ngelawat. Ya. Bang Nata mah sebenarnya benci sama yang namanya berantem. Gua kira gocap. Oh, no, gocap sama cepet lah kita mana ini? Urusan lu enak banget itu. Bintang sawan awan Bang Nata hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan nih Bang Nata yang bakal ngadepin satu persatu. Yang mana? Ayo Bang ngadepin. Lawan kan? Lawan. Yang enak abang lagi lah. Eh kalau diantarin sama bayar. Nih gue yang ngelawan kan nih. Aspal baru. Soal luar. Bang, Bang, mesti. Bapak hijau tusuk di belati ada perahu lurus jalannya. Udah banyak jago gue kejamatin dia dia jurus pukulannya. Yang mana? Musik. Ayo. Minggir, minggir kita semua. Goceng tangguh keinjek lah. Ah, tipu-tipu. Cepet apa cepet? Musik. 2.000 nih bantu. Dari terusin aja nggak apa-apa. Lain kali jangan begitu ah, diterusin aja. Buat bobo. Bugadeng banget lama. Tenang aja. Lu kalau mandi BBM dulu bego. Eh ini nyari ini bukan zamannya BBM. Setengah gram. Instagram. Eh, ini panggilan nggak seberapa, pada menor. Lu kapan udah nanggapin DP? Udah lunas sih. Udah lunas. Maju. Bang Nata, Buset, lu udah ngambil bego. Udah keguguran lu. jagoannya yang mana? Oh, ayo yang mana berani nggak? Tuh, tuh, Orang berdua doang nih tuh, dia. tuh yang pakai baju. Pakai jas hitam, jas hitam. Jas hitam, jas hitam. Eh jangan usah itu. Tuh. Eh, sini sepi banget sih. Nanggapin aja. Lu mau ngapain lo? Mau ngangin Bang Nata ke dalam? Lu segitu galaknya. Ya iyalah, Emang Poseli siapa lu? mantan gua. Jangan pakai nginjek kaki dong. Gua kirain aspal. Eh komblok. Tuh, Agak mau kalah juga. tuh. Kalau udah yang bero-bero kakiku main. Juragan. Udah main dulu, ntar aja makan dulu, maju. Udah main lu. Lu mau ngalangin juga? Iya. Eh gendut, Eh pantat. lu ngatain gua. Lu ngatain gua gendut. Eh kalau udah masuk waktu zohor baik-baik kesambet. Kalau udah masuk waktu isya buru-buru ke musola. Ya. Biar badan gua bantet tapi mantan gua Laudia Cynthia Bella. Modelan kang tambal ban. Aja. Mantannya Roja Cynthia Bella. Abang kayak Amir Zoni. Amar. Kan ikun. Sama Apit dulu. Bang ke Palembang beli duren. Ya. Jauh banget. Ke beli peyek. Maksudnya, Lu jangan sok keren. Muka lu kayak ember proyek. lu ngatain gua mulu. Kalau emang kudu beli peyek, jangan lupa ya abang beli kayu. Ya. Biar muka gua kayak ember proyek. No yang baju biru bilang I love you. Yang mandi. Yang lagi megang HP boleh, yang lagi megang kembang juga boleh. Yang itu. Yang mana? mandi. Ini. Iya, Yang deket son. dekat son yang mana? Baju coklat. Mak gua bego. Abang udah gendut buta warna. Apa dia? Ayo. Bang lari-lari di siang hari. Wah. Kembang hitam belum tentu mati. Apaan sih? Dari tadi gua jongkok diri. Wah. Gua jongkok diri. Coba. Apa bisa am? Lu. Abang emang kalau BAB bagaimana? Hah? Kalau BAB? Duduk. Ini pakai jongkok atahiyatul akhir aja susah. Bang hujan hujannya dari pagi sampai malam. Ah. No posel nang saja lantaran gua kayak bintang film. Film apa? Yang mana? Ini nih. Siapa? Eh, Pasti lu Kerukut lewat Cikini, pulangnya mampir ke Keramat Jati. Iya. Tadinya gue takut jadi berani lantaran ngeliat emaknya Bang Nata kayak Krisdayanti. Oh, lagi ngerogoh tas. Tenang aja. Ngapain? Lagi ngerogoh tas. Kagak orang kasih masukin dalam doang tangan. Oh, Lu pantunin no, buat Apaan? emaknya, buat emaknya pantunin ayo. Punya enggak? I love you, Mak, gitu aja dah. Ayo, Ayo. jangan pakai bercanda lagi lu. Siapa yang bercanda? Serius. Dari tadi gue serius. Ya. Nah. Hai. Buset nih. Jangan bohong banget begitu. Di sini ada calon bini gua mati tuh. Lah, lu yang nyosor. Pakai tiup-tiup. Lah gua biar kata homo milih-milih. Apa ya gue ogah sama lu? Pemain film. Siapa? Manohara. Saja. Iya lah, bisa kali. Ayo. Aduh, Apaan sih? banyak anak kecil. Gua tahu banyak anak kecil. Ada kiai. Gua tahu banyak kiai. Itu banyak anaknya ya? Emang di sini kampung artis ya? Kenapa bang? Itu ada Udin TOP. Lu kagak sopan lu. Yang agak sopan siapa? Lah gua mukul lu nendang. Lah gua mukul. Lah lu girang banget. Siapa yang girang? Itu mata lu Gua keluar. marah. Emang kalau marah matanya keluar. Bukannya keluar. Gua merah. Coba lu begini. Tuh. Gua baru tahu nih paha atas Paling the best tuh kali. sama sama tangan ibu nih. Bisa aja no Bang Nata no. Ngapa Bang Nata? Lu mau gantiin? Hah? Lu mau Boleh. gantiin diri di situ? Boleh. Ya, Bang Nata suruh kemari. Ya. Ayo. Kan? Tuh. Lihat, goceng lagi. Tuh. Oh, goceng lagi cepen gak ada. Oh, lagi goceng. Ini bang. Gua lagi aja kan yang biru. Karena biru mulu sini ungu, Ji. Bagi diri, Bang. Tenang no, juragan. Jalan dulu. Jangan bercanda mulu lu. Kalau menang dikasih cepet lu tenang. Benar. Bener lu udah. Bener kan? Udah ngerangkul kantong. Kamu ngeluarin duit. Itu kan kejepit. Ya. Apanya kejepit? Ya. Lu gak takut nih? Hah? Lu masih mau terusin juga? Terusin. Lu gak takut bini lu jadi janda? Gua belum kawin. Udah kupak belum kawin. Kalah sama doen. Tenang aja nih, liatin gua aja nih. No. Yang mana? Namanya Yani. Oh, iya. Banyak udah dicepet lama-lama. Udah pungutin aja, Ang. Gua mah kalau dia begini gua kagak ambil. Hah? Gua kagak ambil. Ya, Gua sombong sedekahin, banget gua lu. sedekahin Kemana? ke anak sama bini gua. Tahu aja. Ah. Enak. Ayo, ayo. Duit mau banyak, duit mau banyak. Duit mau banyak, duit. Main bego, kalah. Lu mau minta duit sama juragan lu kalah mulu. Ikan foto. Cuma enak mah motong mulu. Eh Mas Ud, masuk. Masuk siapa? No. Abang gua boleh jatuh. Adanya. Lu mau ngapain? Nah, sekarang gua yang ngelawan lu. Yang paling gede udah jatuh. Iya, Lu yang gizi buruk pakai maju. lu ngatain gua gigi buruk. Bang, binatang gelap namanya beruk. Yang jelek namanya doen. Beruk. Makan nasi pakai gado-gado. Gua gigi buruk. Itu apaan yang jatuh? Gua mau pantun. Bang, binatang gelap namanya beruk. Binatang gelap namanya bohlam. Berubah lagi. Bang, binatang. Itu bubur ayam gak hilang-hilang. Bang, binatang gelap namanya beruk. Makan nasi pakai gado-gado. Yang Tadi kata bohlam. Buruk, banyak yang bilang gua mirip Aliando. Siapa yang bilang? Lu kagak seneng banget gua dikata mirip Aliando. Bang Toib dong. Cakep apa? Lagi lu jangan bayar setruk lu aja. Habis dirawat Gawat di mana? di rumah sakit mahal. Eh, Eh, apaan tuh? pak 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 ding ding ding. Pak, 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 ding, ding, ding. Pala lu dempak, hidung lu miring. Kalau nangis lagi dah. Sakit, guys. Kenapa jadi tabok sakit, yang enak dicium. Kamu begini nih kiranya nih. Oh, Jangan bercanda lagi lu kalau begini caranya lu. lu nggak mau bercanda? Kagak. Kita dibayar suruh bercanda. Lah, kagak bisa. Lah, bisa. Gua harus jatuhin lu bertiga. Lu jatuhin gua. Iya. Lu langkain dulu. Apaan? Mayatnya dia noh. Ayo. Alah, alah. Main di kampung gua Yang bener apa? bikin banget. Kalau gua meledak, Kenapa? gua lupa ingetan. BPJS. Hah? BPJS. BPJS. Lu tenang aja, anak lu disekolahin sama Bu A. Lu bingung bini lu. Iya. Dikawinin sama Epri. Buset. Iya. Mayat lu. Iya. Di ngajiin sama Bang BE. Pakai buka baju lu. Lu kalau buka baju sama aja nantangin gua lu kalau begitu. Hai. Ayo. Hai. Hai. Gua. Lu apa? Lu nyamin gua, nyamin dia, nyamin gua. Lu minum soda susu, Ang. Ada sodanya. Ah, arah dah. Ah. Balik, gua dulu. Sana gua ya. So, gua kayak malu. Mari lu pulang. Lu aja yang pulang sana. Lagi mana mau pulang banyak besan nono. Semua duduk di pelaminan tuh. Oh jadi juragan lu mau duduk di pelaminan hari. Duduk di Eh bilang pelaminan. juragan pelaminannya gua tebang nih hari. Lu di antar. Tambah lu gua betot. Lu di kuping. Kupingnya gua cor. Galak banget lu. Lah gua orang sini. Lu orang sini. Buset lu nampar mulu Ji. Iya enak. Eh jadi mau pantun nyari. Lah, kan Eh bulu tuh warnanya biru. Biru. Iya. Biru. Eh ditaruh di beribu. Ribu. Ribu. Eh bilangin Bang Nathan jangan seneng dulu, jangan buru-buru. Kenapa? Jangan boleh jatuh, masih dicintai nomor satu paling belagu. Siapa? Ariel Noah. Apa? Sueb. Bang, Apa sih? paling enak goreng ping-ping mateng taruh atas piring. Hah? Depan gua ngomong jat selamat garing terbatang leher gua kerja kayak batang suling. Bisa seling-selingnya yang panjang Enak. banget. Iya, ntar Eh malam. nanti kamu suruh nih buah buni di dalam gua. Ya. Eh lantaran gua takut jadi berani ada calon bini gua. Mana? Nih calon bini gua nih sini nih. Nih calon bini gua nih. Ya Allah, eh Allah, eh. Ya Allah. Itu calon bini gua. Nurut lagi nurut. Calon bini gua kan? Jalan bini lu. Emang dia mau? Kagak. Oh kali. Bang, apa sih? Lo jangan ganggu-ganggu gua lu. Aduh, bukan main Sueb. Sumpletan, sumpletan dipasang dua sumplan. Ini dua jago berantem kita lihat siapa yang bakal jatuh duluan. Guys. Ya, nih, tenang, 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 tenang. Mas apa dong, Ang? Ya, Pak Penghulu. Ayo, Penghulu mau ngasih duit. Iya, tamunya ada lagi. Ada lagi. Ya, tenang ada lagi. Ibu-ibu yang ngomong, ibu-ibu. Nonton aja dulu. Request, request. Iya. Nah, sana aja. Eh, lo tangan apa? Gua kemari. Gua kemari. Gua kemari, gua kemari, gua kemari. Lo kemari. Gua Udah makan jatuh, Ji. Lah kapan aku yang menang? Aku yang menang. Lagunya Wiran. Balik, bego. Balik. Masih bolong yang batang. Diem nih. Tenang bang, tenang. Tenang dari gua kalah. Udah. Gua kayak maling ayam. Buset, gua banjir banget. Lo harus berenang di mana? Buset. Ya, lah enak adem. Enak adem. Comberan. Temberan. Kalau comberan lebih banyak. Ngomong. Ngomong. Bang, bagaimana bang? Abang udah jatuh semua. Yang gua ada lima dikerok-kerokin ada yang masih ke beroda. Maksudnya abang? Pertama udah bang Apin, jadi masih ada syarat yang kedua. Jadi masih ada syarat lagi bang? Masih ada, Bang. Kalau gitu sebutin aja dah bang. Bang potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajamin. Yang namanya orang Islam kudu bisa ngaji, juragan saya pengen dengerin. Waduh, jadi syarat keduanya kudu bisa ngaji buat di akhirat bang. Bisa ngaji bang. Bang, kalau soal ngaji mah Bang Nata jangan diraguin lagi bang. Ya. Di mana majelis taklim di kampungnya, kalau belum jam 12 malam dia belum mau pulang. Oh dia ngaji. Di dagang peci, udah minyak wangi. Ya udah barang tentunya ngaji. Kalau soal ngaji mah bang numbuh ketan jadi uli. Ulinya yang enak kudu ditapein. Bertahun-tahun nih orang kampung Bang Nathan pinter ngaji. Lagu Sike yang abang minta tolong didengerin. Assalamualaikum ya abil kiram. جئنا جميعا بحرمة هذا في المجلس عقدة النكاح فقبلوا بترحيم وسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Bang, gimana bang? Silat simbol dunianya, ngaji buat simbol akhiratnya. Kira-kiranya dua syarat Bang Nata udah penuhin. Apa Bang Nata sama orang tuanya sama rombongannya udah boleh masuk ke dalam? Kita bang soal silat, abang jago soal ngaji apalagi. Kalau kata juragan saya mangga bukan sembarang mangga, buah kuningnya dialap-alapin. Bangga bukan sembarang mangga punya calon suami kayak Bang Nathan yang posel yang harap-harapin. Ahlan wa sahlan. Ahlan bika bang, assalamualaikum. Ntar aja, ntar dulu.